Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu miˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yaꞈ la leh kanˉ te shehˍ laˇ sheˍ. Dawˇ tawˆ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh shu shaꞈ tuˉ ve leh, dawˇ tawˆ hkawˇ yuˬ tawˆ puiˉ ve maˇ daꞈ hk'a hk'a paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh leh g'aꞈ ba ve. Laꞈ ka hk'oˆ yaꞈ la ve htaꞈ hk'e jaˇ yawˇ ve tuˬ ve awˬ suhˍ hk'e teˇ le htaꞈ suhˉ tuˬ suhˉ geh leh laˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'aw te leh, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve lehˬ, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ bon laˬ laˇ k'o, maˇ le teˇ hpaˍ kaꞈ na e ve mehˍ. Naˆ tsuhˇ ve leh maˇ na e naˬ teˇ hpaˍ na e ve, G'uiˬsha juˇ maˇ g'a teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ daꞈ la ve neˇ geh chaw teˇ hpaˍ tawˆ e ve lehˬ, laiˉ ceuˬ ve a naˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ. Yawˇ a shu teˇ pawˆ htaˇ chi hk'e ta nyi ve yoˬ lehˬ, saˍ laˍ lonˉ ceˇ, nawˬ chi a daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha te leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te maˇ k'oˆ, meuˆ daꞈ paw daꞈ jaˇ ve saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Chi pa taw, nawˬ awˬ to yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ yehˇ chehˇ hk'a shuˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, lehˬ nawˬ hk'aˬ hk'e taw shiˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh gaˬ naˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ paˍ k'oˆ piˇ tawˇ hkawˇ chi na piˇ ve. Saˍ laˍ lonˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha leuˉ leh shiˍ la htaˇ ceˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ leh meuˆ daꞈ paw daꞈ la htaˇ ceˇ, ngaˬ chi a daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha mehˆ suhˍ lo, G'uiˬsha mehˆ suhˍ lo teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve chaw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, ca lo G'uiˬsha mehˆ suhˍ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw tehꞈ, oˇ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ nawˬ meuˆ daꞈ paw daꞈ laˇ leh, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ leuˉ leh meuˆ daꞈ paw daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui chi a leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha mehˆ suhˍ teˇ chiˉ kaꞈ lehˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ na g'a la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ to tehꞈ na, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a teˇ taˆ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi nawˬ meuˆ daꞈ paw daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ chehˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le, mvuh jaˇ le, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leuˉ leh shiˍ la k'o, ngaˬ hui awˬ to chi nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui cawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve chaw lehˬ, oˇ hk'e te leh ngaˬ hui na g'a la tuˬ yoˬ naˉ. Leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui, G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a pa hpehꞈ la leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma G'uiˬsha mehˆ suhˍ leuˉ leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leuˉ leh mawˬ la shiˍ la ve. G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ca hkuiˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˉ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ la htaˇ, ngaˬ hui chaw maˇ daꞈ ve chaw lawˬ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te leuˉ leh shiˍ la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ lo leuˉ leh lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ chaw maˇ heˆ. Hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ la leh ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ haˆ, leh ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ haˆ. Oˇ hk'e te leh hpehꞈ la ve. Chi a lawn cawˬ lo ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ca, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ heˆ k'o, a naˍ k'awꞈ kaꞈ maˇ heˆ k'o, maꞈ hpehꞈ leh g'a k'awꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ maˇ teꞈ ve, chi aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ ve uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o teˇ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ ve shaˍ te shaˍ shiˍ laˇ k'oˆ le. Yawˇ ve kanˉ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ te yuˬ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui htaꞈ law ve yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la, ngaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ bon maˇ lawˬ, liꞈ hpu kaꞈ maˇ nyi, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ nawˬ maˇ na gaˇ k'o, a shaꞈ maˇ te k'o, oˇ ve chi a nawˬ hk'aˇ nawˬ heˍ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a k'oˆ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ heˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Teˇ tehꞈ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ na ngaˬ hui g'a la htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ bon maˇ lawˬ leh kaꞈ nawˬ chehˇ maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ k'o le, liꞈ hpu maˇ g'aw leh kaꞈ nawˬ chehˇ maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ k'o, awˬ lawn k'o nawˬ ve g'aˇ va kuiˬ, nawˬ ve peu kuiˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ maˇ k'o, ngaˬ teˇ viˆ na chehˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui shiˍ la ve le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, G'uiˬsha leh ngaˬ hui k'o teˇ geh maˇ pa lo, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, teˇ viˉ naˍ tiꞈ awˬ hk'aw ceh kaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ hpehꞈ la le. Suh ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve mehˬ. Teˇ viˉ naˍ tiꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve gaˬ la puiˉ ve, teˇ miˬ niꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hk'aw lo อุบัติเหตุ leh ngaˬ hui a htoꞈ ma accident k'oˆ ve kaˇ laˇ k'o ngaˬ hui ca hpiꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve. Oˇ teˇ hpaˍ chi ma yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ e te leh G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw oˇ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi ngaˬ hui chi hk'e te leh a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ e te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui hk'aˬ ma hkawꞈ tuˬ cawˬ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ na g'a tuˬ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hk'aw chehˇ a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na chehˇ la k'o, nawˬ bon maˇ lawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw kehˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha teˇ geh oˉ k'oˍ pui k'o nawˬ maˇ k'ai leh kaꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ nyi ma hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh chehˇ ve teˇ g'aˇ k'o, leh G'uiˬsha k'o nawˬ chiˇ aꞈ ve, leh chaw chawˇ chaw g'aꞈ teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui oˇ lo hk'e le ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo cawˬ la ve. Cawˬ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ taˇ k'oˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve shehˆ, ngaˬ hui ka naˉ te k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ cawˬ ve, suh ve awˬ yanˇ cawˬ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, caˍ ti ve awˬ yanˇ cawˬ ve, g'euꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ. Ca lo G'uiˬsha te ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e te leh maˇ k'oˆ tuˬ chi a iˉ jaˇ. Awˬ lawn liꞈ hpu k'oˆ laˇ cawˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ G'uiˬsha te ve k'oˆ ve. Ca lo viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te nawˬ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ g'a piˇ laˇ htaˇ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ mehˍ hk'a yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ ceuˬ chi laiˉ pawˆ lehˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a htoꞈ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve a loˍ yaꞈ k'aw k'o ngaˬ hui jaw k'ai chehˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ beuˆ dawˬ leh nawˬ shaꞈ teꞈ piˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ cawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, g'a na yuˬ ve. Yawˇ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na nyi nyi le. Ca lo teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ yawˇ bon yehˬ teˇ hpaˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ liꞈ hkawˇ k'ai ceˇ, oˉ k'oˍ awˬ chi hu, nyi ma awˬ chi yehˇ ve, oˇ htoˇ ve gaˬ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˆ laˇ chehˇ ve, a hui hk'a dehꞈ jawˬ g'a ve yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ ve. G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ la peuˬ ve chaw awˬ lawn k'o, shiˍ ve awˬ ceuˬ liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le chaw cuˇ yiˍ chaw yawˇ shiˍ jaˇ k'oˆ nawˬ leh teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la le. G'uiˬsha mehˆ suhˍ taˍ nehˬ ve, tawˇ hkawˇ nehˬ g'a puiˉ ve, shu aꞈ haꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve teˇ hpaˍ k'o yawˇ g'aˇ nyiˇ jaˇ sheˍ ve hk'e mawˬ la leh, shu awˬ shiˍ jaˇ ve k'o leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma chi teˇ hpaˍ cawˬ taˍ nehˬ maˇ g'a, shu aꞈ haꞈ maˇ g'a yawˇ lehˬ, chi teˇ hpaˍ shiˍ la htaˇ yawˇ G'uiˬsha mehˆ suhˍ yaꞈ k'aw jaˇ ve. Oˇ teˇ hpaˍ cawˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ leh te laˇ chehˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ na g'a tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Cawˬ ceh teˇ hkui ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 1 te leh 11 te leh 11 g'aw gaˇ ve hk'aˇ zuhˬ jaˇ leh, ehˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui teˇ geh teˇ sheh g'aw k'ai ve. Awˬ lawn k'o cawˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai laˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, a dawˇ maˇ Peˍtruˆ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw g'a le. Ngaˬ hui teˇ naꞈ g'uˇ suhˍ ve awˬ lawn nyi a le. Teˇ pawˆ htaˇ chaw moˍ lonˉ chi awˬ lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ tuˬ Yeˍsuˆ geh maˇ chaweh laˬ chehˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ htaˇ yawˇ laˬ chehˇ ve awˬ ti yawˇ k'ai chehˇ awˬ ti Geˍneˍsaˍrehˆ bon paˇ lehˬ, chi a lo oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ a shu g'a mawˬ le. Peˍtruˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, Peˍtruˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ, Siˉmonˍ lehˬ, Siˉmonˍ teˇ maˬ Yeˍsuˆ geh a htoꞈ ma te le. Yawˇ Siˉmonˍ ve hawˉ lo k'o aꞈ gaˬ ve ceˇ, ngaˇ caˬ tuˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ngaˬ teˇ le le htaꞈ cuˇ chehˇ ve mehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yuˬ k'ai tuˬ yawˇ ve ha lehˬ hkawˇ baˬ tuˬ, ngaˬ hui liꞈ hpu k'aw nyi htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o le, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ loˍ ve chi htaꞈ hk'a cuˇ laˇ. Cuˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh a htoꞈ ma yuˬ le. Hkaoˍ monˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˬ ehˉ nyi hkeh. Oˇ ve yaˇ paˍ ehˉ geh yuˬ leh bon chiˇ mvuh leh chaw ngaˇ nyiˇ g'aꞈ caˍ piˇ ve, awˬ nyiˇ g'aꞈ caˍ piˇ kaꞈ teˇ pawˆ cawˬ le. Hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu geh k'awꞈ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ awˬ hpfuhˇ keu cawˇ laˇ, maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpu teˇ baꞈ loˍ ve, chaw teˇ geh hpu teˇ baꞈ yuˬ leh, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ cawˬ ve hpu teˇ baꞈ yuˬ leh, chaw a htoꞈ ma bvuhꞈ a baw le, leh a htoꞈ ma awˬ ha cawˬ baw le k'oˆ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Kehˉsaˍ ve jawˇmawˇ awˬ ha cawˬ baw, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ hpawˇ piˇ, G'uiˬsha hpawˇ G'uiˬsha piˇ tehꞈ, oˇ hk'e lo hpu teˇ baꞈ shu geh gaˬ leh, shu na g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, yawˇ yuˬ yehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ yawˇ loꞈ e te htaˇ, awˬ leh ve teˇ pawˆ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw ve Piˉlaꞈ lehˬ, Piˉlaꞈ maˇ heˆ, teˇ hkeh htaꞈ ca yuˬ tcuh ve ceh gaˬ ve chi geh, yawˇ Piˉlaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ e tuˬ ve, shu ve Piˉlaꞈ teˇ hkeh yawˇ ca gaˬ leh yehˇ ve. Teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ, tuˍ hpfuh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu ve tuˍ hpfuh htaꞈ g'a gaˬ leh, Aˍriˆmaꞈhtehˍ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ piˇ ve le. Cawˬ la ve yaˇ paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hteˇ te leh awˬ to laˬ leh, kanˉ maˇ te. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve puiˉ ve ceuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi htaꞈ ngaˬ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ ve kanˉ awˬ pon piˇ laˇ, taˇ laˇ, yehˇ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ geh leh gaˬ chehˇ ve, ngaˬ ve chi a hk'e le maˇ heˆ awˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ te htaˇ, cawˬ la cawˬ la Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ gaˬ htaˇ, lehˬ Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ le. Yaꞈ nyi hk'e le bon maˍ tuˬ ve k'aw jaw lehˬ, k'aw jaw chi teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le yawˇ na g'a ve. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo te leh bon maˍ chaw, chaw pehˬ shaˉ awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ te leh bon maˍ ehˉ kehˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ve. Iˉ kaˆ hk'aw te leh k'ai ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, yaꞈ nyi shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw oˇ ve nyi mawˬ la chaw oˇ a sho-eˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ kaꞈ lehˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ na g'a awˬ ceuˬ k'oˆ ma. Lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ te leh bon maˍ hkawˇ aꞈ kehˉ iˉ kaˆ hk'aw te leh bon maˍ ve chaw leuˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hpu chehˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ve taw, maˇ yawˬ lo k'o kaˇ dawˇ k'o k'ai leh chaw k'awꞈ k'awꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve nawˬ a yehˉ k'oˆ a nyi te yehˬ kaˇ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ te leh, oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ chehˇ ve le teˇ naꞈ kaꞈ, cawˬ la cawˬ la Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ lo ngaˬ hui Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ gaˬ leh, yawˇ bon maˍ ve le, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ chehˇ ve, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ ma uiˍ ve G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ a ve lehˬ, piˇ a tuˬ ve piˇ a hto dawˇ teˇ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha chaw chi teˇ hpaˍ nyi ma hpfuhˇ ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ, teˇ g'aˇ maˇ heˆ g'a heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi ma hpfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh taˍ nehˬ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ maˬ chi htaꞈ G'uiˬsha chaw dawˇ law ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ daꞈ te ve kaꞈ cawˬ maˇ le. Hk'e daꞈ jaˇ ve hkui lawˇ, daꞈ jaˇ ve bon maˍ tuˬ ve k'aw jaw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tehˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ leh uiˍ chehˇ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'oˍ lo le. Chi teˇ hpaˍ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw shaˍ teˇ shaˍ nyi ma uiˍ tuˬ chehˇ ve, yawˇ te g'a yawˇ hpehꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ htaˇ cawˬ lo, Peˍtruˆ yawˇ awˬ to leh oˇ hk'e te leh gaˬ piˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ awˬ dawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ piˇ ve. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai. Cawˬ lo ngaˬ hui Peˍtruˆ a htoꞈ ma lo iˉ kaˆ naˉ kuiˬ jiˆ k'ai k'oˆ ve le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Peˍtruˆ teˇ haˉ maˬ ngaˇ ca ve maˇ g'a. Ngaˇ ca cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, i htaˇ kaꞈ te ngaˇ ca paˍ te ve chaw teˇ g'aˇ le. Cawˬ lo iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ ceuˬ le shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma le. Yonˍ ve chehˇ cawˬ lo, ngaˬ hui yonˍ ve chaw, G'uiˬsha yonˍ ve chaw htaꞈ hpawˇ ceh htaˇ yonˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ chehˇ na yuˬ k'oˆ ve, yonˍ ve k'oˆ teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh a hk'e le kaˇ baˬ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ 100%. Yaꞈ nyi nawˬ hpawˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve chaw, 100% awˬ tehˬ na haꞈ daꞈ chehˇ ve cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˇ kaˇ chi ceh leh naˍ, maˇ heˆ leh suhˍ hiˉ chi ceh leh naˍ, lehˬ awˬ hpawˇ miˇ yaˇ cawˬ yaˇ miˇ haˉ ma daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui 100%. Awˬ pa awˬ yaˇ haꞈ daꞈ ve, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa haꞈ ve kaꞈ 100% laˇ k'o, awˬ e yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ haꞈ daꞈ ve 100% laˇ. Nyi ma awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma te le, a ciˉ ciˉ te lo yawˇ chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hk'e le yawˇ k'oˆ piˇ htaˇ kaꞈ, teˇ haˉ ma hk'a tiˉ gaˇ ca kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ k'o, maˇ g'a yaꞈ piˇ jawˇmawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yonˍ leh kaꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ te hpawˇ chi chaw yaˇ g'a te ve mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha te hpawˇ chi G'uiˬsha ve te ve, yawˇ hpawˇ yawˇ cawˬ ve le. Tawˇ pa teˇ yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha gaˇ leh, a shaꞈ teꞈ caˇ caˇ keu leh nawˬ aerobic kaꞈ maˇ te, awˬ kaˍ laˇ kaꞈ maˇ te le. Teꞈ caˇ caˇ keu leh hk'e te zuhꞈ a pa hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ leh mawˇ awˬ chu taˆ la leh suhˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, awˬ suhˍ hk'aw oˇ hk'e taˆ la tuˬ naˉ. Teˇ nawˬ chehˇ sha gaˇ ve, teˇ nawˬ awˬ to chi awˬ maˇ chu gaˇ. Yaꞈ k'o shawˉ lehˬ hpehꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve hk'a leh exercise kaꞈ maˇ te le, aerobic teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ te. Oˇ hk'e k'o hk'a ceh hpehꞈ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha yehˇ gaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, nawˬ hpawˇ ngaˬ hpawˇ kaꞈ g'a chiˇ aꞈ ve k'o, ngaˬ hui pawˆ te cawˇ ngaˬ hui g'a te ve. Chaw Peˍtruˆ htaꞈ taw te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ ceh mehˍ. Taˇ hk'aw lo jiˆ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Peˍtruˆ yawˇ ve kanˉ cawˬ te le, g'a jiˆ k'ai ve kanˉ. Chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ lawˬ ve le. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui laˇ piˇ cawˇ la mehˆ, ngaˬ hui pawˆ te cawˇ ngaˬ hui g'a te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la mvuh la gaˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ngaˬ pawˆ maˇ te k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chehˇ sha cawˬ sha gaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ laˇ kaꞈ teˇ hpaˍ leh aerobic teˇ hpaˍ maˇ te k'o ngaˬ hui te maˇ g'a le, chehˇ sha cawˬ sha maˇ g'a. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lo iˉ kaˆ taˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ teˇ ceuˬ le leh g'awˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ g'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a G'uiˬsha chi awˬ hk'e taw uiˍ jaˇ le ce, Iˉsaˍyaˆ teˇ hk'aw hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ chi kaꞈ yawˇ ve hkui sheh taˍ kuiˬ hk'e ceh ce k'oˆ ve ngaˬ hui uiˍ jaˇ dawˇ ve. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ chehˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ htaꞈ k'awˇ ceh maˇ heˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'o, teˇ nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Teˇ chi pa taw yaꞈ nyi Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nawˬ venˇbaˆ te gaˇ k'o ce, oˇ G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ ca te k'oˆ ve le. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve awˬ taꞈ pehˇ te awˬ k'oˆ ve naˉ, nawˬ venˇbaˆ te gaˇ k'o, oˇ G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ ca te ca te k'oˆ kaꞈ lo. Awˬ leh G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ. Teˇ tawˇ taˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ ceh kaꞈ ngaˬ hui hpaˍ ce nawˬ hk'a leh miˇ e nyi aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Miˬguiˬ ngaˬ hui chi aꞈ kehˉ hui kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui hk'e ve i kaꞈ cawˬ, k'awˇ shiˍ, k'awˇ shiˍ chi mvuhˇ nyi teˇ maꞈ ceh cawˬ chehˇ ve le, cawˬ chehˇ ve. Cawˬ chehˇ teˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi k'awˇ shiˍ cawˬ htiˇ e teˇ maˇ tiˉ k'ai k'o, ngaˬ hui chehˇ miˬguiˬ chi kaꞈ k'oˆ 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 yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve pa taw, ngaˬ hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ haꞈ shaˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ laˬ ve cawˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le. Nawˬ aꞈ kehˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve awˬ ma G'uiˬsha shiˍ leh bawˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo G'uiˬsha cawˬ teˇ ceuˬ le bawˬ chehˇ pa taw leh, cawˬ lo Peˍtruˆ yawˇ awˬ to, Siˉmonˍ yawˇ awˬ to na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ pawˆ tiˉ geuꞈ ca hpehˇ ve, geuꞈ ca hpehˇ htaˇ ce, yawˇ teˇ co-e ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a jaw ve ngaˇ, awˬ lawn k'o nyiˇ maˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, geuꞈ kaꞈ zuhꞈ la paˇ teˇ teˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ lawn k'o nyiˇ maˬ hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ lawn k'o nyiˇ maˬ hk'a biˇ g'a ve. Oˇ htaˇ Siˉmonˍ yawˇ dawˇ tuˬ, oˇ k'awꞈ htaˇ gaˬ gaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ puiˉ ve chi ve ngaˬ teˇ ceuˬ le shiˍ aꞈ chi paˇ cawˬ paˍ laˇ ve yawˇ, chi paˇ cawˬ hk'aˬ ve chaw le, yawˇ maˇ hpehˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, Siˉmonˍ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ htaˇ, geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ g'a maˇ jaˇ pa taw le, cawˬ lo teˇ pawˆ tiˉ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yaw tawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ ceh kaꞈ geh taˇ chehˇ kaꞈ geh tawˆ k'ai la g'a venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ lonˉ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo teh taˍ ve le. Pawˇluˆ yawˇ awˬ to 1 Tiˆmoˉseˍ 1 ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ taˇ te leh yeunˇ hkanˍ laˇ k'o, ha k'aˉ la ve, k'awꞈ taˇ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw Pawˇluˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ g'a le shaˍ laˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ kanˉ taˍ ve leh G'uiˬsha shaˍ te shaˍ veuˆ daꞈ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ te shaˍ a shaꞈ ve veuˆ daꞈ la htaˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ yaw tawˆ la ve. Yaꞈ nyi leh yawˇ leh veuˆ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi yaw daꞈ oˇ ve yaw tawˆ la tuˬ chi haꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve hk'e ceh teˇ nyi hk'a taˇ suh chehˇ, veuˆ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve hk'a shuˍ, Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ lehˬ chaw kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'o, venˇbaˆ uiˍ jaˇ chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'o, chi hk'e yawˇ tawˆ la tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui peuˇ daꞈ kawˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la chehˇ ceh, ngaˬ hui hk'aw lo yawˇ tawˆ la tuˬ chi hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ htaˇ, oˇ naˍ bawˬ hk'aw ve paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh shuˍ ve k'o, naˍ bawˬ k'oˆ ve chi hiˉ ve, oˇ kaˬ lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh chehˇ ve chaw, oˇ yawˇ chehˇ ve awˬ ti, yawˇ shiˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ chaw, uiˍ jaˇ awˬ k'ehˬ jaˇ ve dawˇ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ naˍ bawˬ hk'aw yawˇ maˇ tawˆ la jaw le. Naˍ bawˬ awˬ baˬ hk'oˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le, k'ehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ suhˍ ngaˬ hui kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw a shu leh awˬ ve teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, ngaˬ shiˍ peuˬ, ngaˬ puiˉ-oˬ, teˇ ceuˬ leh ngaˬ te g'a k'oˆ ve, k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ suhˍ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ taˇ hk'aˬ ve chaw le. Ngaˬ lehˬ henˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ henˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ chehˇ ve chaw, oˇ hk'e te a shu yawˇ tuˬ a na g'a ve chaw chi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw ceh. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leh ngaˬ hui hk'aw lo uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tuˬ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tuˬ chehˇ ve teˇ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ ve venˇbaˆ, yaꞈ taw tuˬ uiˍ ve venˇbaˆ ngaˬ hui te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui kawˆ piˍ maˇ shiˍ, yaꞈ taw piˍ maˇ shiˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ k'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve htaˇ, oˇ ngaˬ hk'aˇ nawˬ puiˉ, ngaˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a ve, ngaˬ hk'aˇ nawˬ te ve k'oˆ ve le. Oˇ ve te leh ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma taˍ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a le. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ hk'aw daꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ hk'aw daꞈ la ve teˇ yanˇ nyi, a shaꞈ teꞈ cawˬ k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ cawˬ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ chaw le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo gu tuˬ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve chaw, oˇ lo hk'e leh ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'o, oˇ ve ngaˬ hui nyi mawˬ la htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh te leh, ngaˬ hui a sheh laˇ leh ngaˬ hui a leuˉ leh, ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw kuiˬ ceˇ, k'a ma liꞈ nyiˇ ha awˇ ngaˬ hui mawˬ le. Yeˍsuˆ k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw kuiˬ a shaꞈ teꞈ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui yuˬ chiˇ uiˍ taˇ leh a shaꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui k'o uiˍ jaˇ awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ teˇ hpaˍ awˬ taw ngaˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui leuˉ leh veuˇ daꞈ k'awˇ daꞈ la ve, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le, ngaˬ hui tuˬ chehˇ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha yaˇ tuˬ le k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ceh ceh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ g'euˆ leh awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e taw uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ la ceh ceh, ngaˬ hui hk'aˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yaw laˇ leh ngaˬ hui hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hpehꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw nawˬ to nawˬ nyi ma g'uiˇ chehˇ ceh ve le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ hk'e taw uiˍ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, nawˬ shu a nyi lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Liꞈ hpu a nawˬ hk'a leh g'awˬ nyi nyi, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw te leh te chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ le hpehꞈ k'o naˉ, cancer naˬ hpehꞈ ve le. Gu na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ yawˇ k'oˆ te leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ gu na ve kanˇ paˆ cuˇ leh, chaw naˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ leh yawˇ maˇ le na ve k'o, loˆ e teˇ hpaˍ na ve cawˬ chehˇ ve yaꞈ nyi. Oˇ ve na e htaˇ hk'aˬ hk'e le chi ceh kaꞈ nyi k'o naˉ, chaw yaˇ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ leh te maˇ g'a awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˬ lo gu na ve g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ mvuh jaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˬ k'oˆ leh chi teˇ hpaˍ chaw maˇ cawˬ ve, awˬ htaˇ oˇ tcuh yaˇ awˬ ceuˬ